punya kapasitas sulit muncul. Karena orang-orang baik dan orang-orang yang punya kapasitas itu tidak bisa bersuara seperti orang yang tidak punya kapasitas. Itu menjadi lucu Pak ya, karena memanfaatkan mungkin media sosial yang saat ini bisa menjadi corong siapa saja begitu. Ditambah ya, kemampuan berkomunikasi dan sebagainya. Tapi apa dong yang bisa dilakukan oleh anak bangsa yang berintegritas, yang memiliki kapasitas untuk mencegah begitu, tidak semua informasi yang dikeluarkan, kepakaran-kepakaran itu diyakini oleh masyarakat, tetapi hanya yang betul-betul memiliki ilmu. Ya, mungkin kita bisa meniru dari apa yang dilakukan oleh Cina. Cina itu menyediakan pustaka-pustaka gratis dengan ribuan buku-buku hebat, menyediakan laboratorium tempat penelitian untuk rakyatnya. Lalu dari sana akan keluar orang-orang yang betul-betul bisa menghasilkan sesuatu. Lalu bangsa ini juga harus sepakat bersama, perlu melalui undang-undang, bahwa kita sama-sama anak bangsa ini harus saling menghargai yang namanya prestasi dan kontribusi. Jadi salah satu yang kita pertanyakan waktu itu, saya baca di buku Cina Menghargai, kenapa Cina itu dalam setiap dekade muncul tokoh-tokoh hebat. Kayak di kita ini kekurangan tokoh gitu. Sama juga seperti Malaysia, sampai Pak Mahathir yang usia 92 tahun harus muncul lagi. Nah, kita juga khawatir bangsa ini 2024 siapa yang akan muncul. Nah, salah satu caranya ya kita harus sepakat bersama. Kita dorong orang-orang baik untuk muncul. Kalau orang-orang baik kita dorong sama-sama untuk muncul, ya, seperti kata beliau sampai kemarin. Orang baik di negeri ini jangan diam. Orang baik di negeri, ayo sama-sama kita mendorong sama orang baik. Tapi kadang-kadang terhambat nih Pak Dedi, sama birokrasi, sama mereka yang sudah terlebih dulu lebih lama di posisi tersebut, yang tidak ingin terusik begitu. Nah, apa yang disarankan salah satunya melalui buku ini juga di bidang sumber daya manusia, apa celah yang bisa anak-anak yang baik yang tadi dikatakan pemuda bangsa ini yang baik itu bisa dapat celah untuk bisa naik? Ya, proses regenerasi yang benar. Ya. Jadi kalau kita melihat Orde Baru, ini semua Orde Baru itu tidak semuanya jelek. Dalam hal proses regenerasi, Orde Baru itu termasuk bagus. Jadi orang-orang terbaik itu pada saat kuliah, pada saat pangkatnya masih rendah, itu sudah dipantau oleh Pak Harto. Yang namanya Kosmos Batubara, Bartanjo, itu waktu jadi mahasiswa sudah dipantau. Nah, terus begitu juga siapa yang akan menjadi ajudan beliau, siapa yang akan menjadi kasat, itu pada saat di Akademi Angkatan Bersenjata sudah dipantau. Beda dengan kemarin ini, begitu selesai reformasi, banyak orang merasa berat, banyak orang merasa bisa, sehingga muncul tokoh-tokoh jadi-jadi untuk masa ini, ya, yang asal bicara, yang asal segalanya. Nah, itu yang harusnya dari sekarang mulai kita berbagi bersama. Regenerasi sukses begitu ya Pak Dedi. Ya. Nah, kemudian ini menarik juga kalau dihubung-hubungkan dengan kondisi saat ini, kondisi politik begitu. Bicara soal sumber daya manusia yang kokoh, orang-orang baik yang katanya harus didorong untuk bisa memiliki posisi penting di bangsa ini. Nah, bagaimana perpolitikan kita? Kalau Pak Dedi melihat saat ini ditambah dengan adanya tentunya politik masuk salah satu pilar juga di sini. Nah, seperti apa politik kita ini kondisinya saat ini? Lagi kita harus meniru negara-negara maju. Di Amerika, di Jepang, itu partai politiknya banyak, tapi partai politik yang betul-betul besar itu hanya satu buah. Ya, nggak seperti sekarang ini, banyak sekali partai politik, tapi seimbang-seimbang. Nah, ini sistem politik mungkin parlemen kasar itu perlu ditingkatkan, sehingga partai yang betul-betul bisa menghasilkan kebijakan di negeri ini cukup 1, 2, 3 saja sampai banyak. Nah, itu yang menurut saya sampai sekarang belum bisa dilakukan. Sehingga tidak ada konflik kepentingan partai begitu ya yang mengganggu kepentingan bangsa yang lebih besar. Nah, saya kemudian mau masuk lagi nih Pak. Pilar-pilar berikutnya yang cukup menarik juga di sini energi dan sumber daya mineral. Nah, Indonesia dengan luasnya begitu kayanya potensi kita begitu. Apa sih yang membuat hingga saat ini mungkin pengelolaannya itu belum maksimal? Kemudian banyak dimanfaatkan negara lain justru. Ya, ini hasil diskusi saya dengan Bang Faisal Basri, kebetulan kenal dekat juga, sering diskusi sama Pak Wamen SDM, Pak Chandra. Ini banyak isu-isu yang dikembangkan oleh para mafia migas ini, sehingga rakyat
tidak tahu apa sih yang sebenarnya terjadi. Seperti Petral. Petral itu dibubarkan karena telah merugikan negara hampir 10 miliar per hari. Artinya setahunnya itu 3,6 triliun. Lalu 10 tahunnya 36 triliun. 36 triliun itu bisa bangun jalan tol sekian ribu kilo. Lalu ada juga isu yang dikembangkan seolah-olah kenapa kita harus mengundang investor asing. Ya, isu dikembangkan seolah kita harus anti asing. Padahal untuk mengelola, untuk mengeksploitasi sumber daya mineral yang ada di bumi ini itu tidak mudah. Nah, untuk mencari sumber minyak itu kemarin diskusi sama Pak Chandra itu dibutuhkan dana sekitar 250 US dollar. Atau sekali mencari sumber daya minyak itu butuh sekitar 11 triliun rupiah. Dengan kemungkinan berhasilnya 1/5. Nah, pertanyaan kita, ada nggak investor bangsa ini yang mau mengeluarkan uang 11 triliun dengan kemungkinan berhasil 1/5? Satu-satunya cara kita mengundang investor dari luar yang sudah kuat. Nah, hal seperti ini harus kita jelaskan kepada rakyat. Jangan asal anti pemerintah, jangan asal anti asing, anti investasi. Kita butuh. Itu yang mau kita jelaskan. Jadi sebenarnya persepsi di masyarakat juga harus diubah ya dalam hal ini untuk menyukseskan 7 pilar untuk pembangunan bangsa. Nah, dari sisi pertahanan dan keamanan, ada contoh-contoh negara-negara maju yang kemudian sebenarnya bisa ditiru oleh Indonesia dalam hal ini. Silakan Pak Deddy, apa yang diulas dalam pertahanan keamanan? Dalam buku ini kita juga sempat ungkap bahwa PT PAL itu sudah bersama-sama dengan Korea dulu membangun pusat-pusat kapal, pembuatan kapal. Tapi Koreanya sudah jauh lebih maju, kitanya masih jalan tempat. Padahal kita sama Korea itu hanya berbeda 3 hari merdekanya. Ya, lagi-lagi sumber daya manusia yang baik-baik itu harus dimunculkan di bangsa ini. Kenapa bangsa ini nggak maju? Karena banyak orang yang baik itu masih terpendam di dunia. Tapi dari sisi kekuatan pertahanan keamanan kita, banyak yang mengatakan kita bukan perang senjata lagi saat ini. Sebenarnya sudah di hal yang lain yang harus diinvestasikan begitu untuk pertahanan negara. Anda setuju dengan hal ini atau tetap? Setuju, karena kemungkinan untuk perang fisik itu zaman sekarang sudah kecil. Kecuali seperti di Arab sana ya, di benua Arab sana. Kalau kayak di negeri kita ini, saya pikir ancaman terbesar justru dari dalam, bukan dari luar. Dari luarnya ya bisa dikatakan minim. Sehingga yang terpenting itu adalah bagaimana membuat masyarakat di perbatasan, masyarakat miskin itu sama-sama hidup sejahtera. Ini paling tidak perspektif juga yang harus dimiliki oleh bangsa kita ya, untuk bersiap-siap menghadapi bisa dikatakan musuh sendiri begitu ya, musuh bangsa sendiri. Nah, kalau di poin pilar berikutnya, ekonomi dan perdagangan, ini menarik karena di era digital seperti saat ini sudah banyak yang berubah. Penggunaan uang sudah mulai berkurang, kita sudah menuju ke uang elektronik dan lain sebagainya. Nah, apa yang harus ditangkap di momen seperti ini untuk membuat bangsa ini kokoh di bidang ekonomi dan perdagangannya? Sebenarnya saya waktu tahun 2011 waktu diundang sebagai narasumber akses menuju dunia di Metro TV, saya sudah bicara. Ini sebentar lagi teknologi digital akan menguasai bangsa ini. Bagaimana kita semua petinggi bangsa ini, semua orang yang care terhadap bangsa ini, sebenarnya harus mulai mempersiapkan diri. Jangan sampai kita hanya menjadi objek dari perkembangan teknologi. Bangsa ini harus menjadi subjek dari teknologi, agar kita bisa berproduksi, tidak hanya sebagai pengguna. Itu udah saya perkirakan dari awal tahun 2011. Ternyata sekarang betul terjadi. Kita masih banyak ketinggalan, kita masih hanya sebagai pemakai gitu ya. Banyak masyarakat itu yang mungkin gaji cuma 10 juta, tapi ini pakai handphone yang harga 15 juta. Terus hanya dipakai untuk bukan dipakai untuk hal yang produktif. Jadi menjadi pelaku begitu ya, bukan lagi menjadi konsumen saja. Nah, tadi kita sudah sedikit menyinggung politik dan hukum. Tadi saya menyimpan industri tangguh untuk kita bahas di belakang nih Pak. Ini agak sedikit terbalik dari urutan sebenarnya. Tapi menarik karena ini di bidang yang saat ini audiens kita berada, industri yang tangguh, salah satunya mungkin juga industri telekomunikasi begitu. Nah, apa yang
dilihat kemudian dibahas di buku ini dari sisi industri, kemudian ini bisa menjadi penopang salah satunya bangsa kita untuk menjadi tangguh. Ya, industri tangguh itu artinya industri yang betul-betul dapat dinikmati juga oleh rakyat. Makanya waktu awal reformasi, karena saking dendamnya itu anggaran untuk IPTN itu langsung dikurangi, dinolkan, sehingga IPTN-nya hampir bangkrut. Yang dikehendaki oleh masyarakat sebenarnya di samping membangun bersalah, harusnya industri yang mendukung industri kerakyatan harusnya juga dibangun, seperti yang dilakukan oleh Cina. Dan kita bagaimana bersaing dengan Cina? Cina itu membuat pabrik-pabrik tenun itu sendirinya. Ya, jadi masyarakat di sana itu bisa membuat benang, bisa membuat kain masing-masing di rumah mereka. Sementara di kita di samping kapasnya diimpor, mesinnya juga diimpor. Ya, artinya industri yang dibangun di bangsa ini betul-betul industri yang bisa menopang kehidupan perekonomian. Jadi dalam hal ini apa yang kemudian perlu diberikan masukan atau perlu disarankan melalui adanya buku Pilar Pembangunan Bangsa ini agar industri kita bisa bergerak masuk ke masyarakat hingga ke rumah-rumah mereka, ke UMKM begitu. Yang pertama itu mungkin pelatihan yang lebih profesional, sehingga barang-barang industri yang dihasilkan bisa kompetitif dengan negara lain. Jangan sampai barang-barang asal jadi sehingga tidak kompetitif. Kalau kita lihat industri rakyat di Thailand atau di Cina itu Tajuca itu industrinya luar biasa. Nah, kenapa kita seperti kerajinan kulit Garut itu nggak bisa kita duniakan seperti di Thailand? Nah, itu mungkin perlu bimbingan, perlu apalagi penyaluran modal, ya, sehingga kita bisa mengikuti dan berkompetisi dengan hasil industri. Jadi harus punya pola pandang bahwa tidak hanya untuk lokal ya, konsumsi wisatawan lokal ataupun hanya untuk industri lokal tanah air saja, tapi juga untuk bisa dinikmati menjadi hasil devisa juga dinikmati oleh banyak negara lain begitu Pak ya, dengan standar internasional. Nah, jika kita melihat tadi 7 pilar Bapak Ibu sekalian, secara singkat saja tadi kita bahas ya, meskipun saya nggak mau semuanya, nanti nggak baca bukunya begitu kan. Nah, tapi di sini ada yang harus diwaspadai ternyata, karena banyak hal tanpa disadari dapat menghambat terbentuknya 7 pilar yang kokoh ini. Meskipun ada, bisa jadi tidak sekokoh yang kita inginkan atau tidak maksimal. Salah satunya adalah dendam masa lalu. Banyak orang yang kemudian dalam sisi birokrasi tidak ingin hal ini dan itu, kemudian menghambat masa depan karena punya persoalan di masa lalunya. Begitu pula di berbagai bidang. Apa yang harus dilakukan dalam hal ini? Mengantisipasi hal-hal yang dapat menghambat pembentukan 7 pilar. Ya, banyak orang yang bicara waktu itu untuk memperbaiki bangsa ini perlu dilakukan 01 generasi. Ya, saya kurang sepakat. Karena generasi muda juga tidak jaminan akan pasti lebih baik. Nah, yang dalam bukunya yang saya usulkan itu adalah sistem cangkok. Jadi kita pantau berapa sekian ribu orang yang terbaik di negeri ini, lalu kita susupkan semua instansi yang ada di negeri ini, sehingga dia menjadi agen-agen perubahan. Kalau kita pangkas, negeri ini bisa berhenti. Bisa berhenti dan bisa jadi di tangan yang masih hijau gitu ya, masih baru tapi tidak memiliki pengalaman yang matang. Nah, yang kemudian juga menarik ini, dari sedikit saja saya mau sedikit diceritakan lagi contoh-contoh negara-negara yang berhasil melakukan perubahan spektakuler. Sudah banyak tadi sebenarnya contoh dari Cina yang kita dengar gitu ya, dari pengalaman pelajaran negeri Korea yang begitu hanya selisih berapa hari kemerdekaan dari kita tapi sudah bisa maju dari industri tanah airnya. Nah, apa sih Pak contoh lain yang membuat kita juga bisa terinspirasi di sini? Mungkin negara yang tidak jauh-jauh atau mereka yang dari negara berkembang sekarang sudah bisa bersaing, diperhitungkan oleh negara-negara maju. Ada juga beberapa diskusi dengan contoh mengatakan negeri ini lemah dari sisi orang-orang yang mampu mengeksekusi. Banyak punya rencana, banyak punya program, lemah dalam eksekusi. Nah, salah satu contoh yang paling nyata kita dan kita menjelaskan zaman dulu itu namanya PIR, ya. Program kerja rakyat itu
malah sukses di Malaysia. Padahal yang melahirkan konsepnya Orde Baru ke Arto. Artinya apa? Bangsa ini perlu orang-orang yang berani. Nah itu sudah diberi contoh sekarang tuh yang kayak Bapak Presiden kita. Dia tidak banyak bicara, banyak berbuat, banyak mengeksekusi. Itu ada cara seperti intinya sebenarnya tidak jauh-jauh melihat negara lain ya, yang mereka cepat mengambil tindakan atau mengeksekusi suatu rencana, begitu kita bisa juga melakukannya karena banyak memikir-memikir begitu ya pada dia negeri ini. Tapi nanti mudah-mudahan tidak hanya memikir, tapi juga banyak pelaksana mereka yang mengambil langkah langsung. Nah, kemudian di sini kita tentu hadir banyak yang tidak langsung bisa bersinggungan dengan kebijakan publik. Bukan orang-orang yang bisa langsung mengadakan perubahan dengan instan karena bisa membuat kebijakan. Tapi pasti ada yang bisa dilakukan oleh setiap kita yang hadir di sini di bidang kita masing-masing, di bidang kerja kita, atau mungkin jika nanti ada anak atau ada cucu kita, kita bisa juga memberikan teladan untuk bersama-sama menjadi agen perubahan, membentuk 7 pilar yang kokoh ini. Apa Pak? Yang sederhana saja setiap hari bisa kita lakukan. Kalau dalam buku ini saya baca tentu perilaku masyarakat dari negara-negara maju ya gitu. Ya, kan masalah terbesar di bangsa ini adalah tingginya angka korupsi. Ya, integritas itu hanya ini seperti hal yang sangat mahal. Nah, itu yang harus segera perbaiki. Nah, salah satu cara kita mulai dari diri kita untuk tidak melakukannya. Nah, saya di setiap seminar sering saya ungkapkan bahwa saya orang yang tidak mau diberi uang suap, tapi juga tidak mau memberi suap. Makanya saya kalau berkendaraan, saya paling takut melanggar